Genesis bung 3. Mihing thumanlouhna. Huan Toupa Pathianin gamsa a bawl tengteng lakah gul a gitlouh pilpen hi. Aman numei kiangah, Pathianin huai a singgah himhim na ne ding uh ahi kei chi ahi maw? a chi hi. Numei in gul kiangah, Chilou e, huan a singgahte na ne thei mah ung, himahleh huan laizang a singgah pen ahihleh Pathianin na ne ding uh ahi kei, khoih leng na khoih ding uh ahi kei, huchilouin zaw na si ding uh, chi a ka, a chi hi. Gul in numei kiangah, Si zenzen lou e, na nek ni ua pat na mit uh hong vak dia, a sia leh a pha theiin Pathian na hong bang ding uh chih Pathianin thei kilkel ei ve, a chi hi. Numei in singgah nek theih ahi chih leh mit hip tak ahi chih leh mi pilsak dinga singgah etlakhuai ahi chih a theihin a gah a lou a, a ne ta hi. A kianga om a pasal leng a pia a, aman leng a ne ta hi. A nih un a mit uh a hong vak ta a, vuaktang ahih lam uh hong kithei ua, theipi nah khuikhawmin puan a kibawl tawm uhi. Toupa Pathian nitaklam ni nem a huan a vak thawmging a za ua, Adam in a zi in huan a sing lakah Toupa Pathian ana kibuksan uhi. Toupa Pathianin Adam a sam a, a kiangah, Koi a om na hia? a chi hi. Aman, Huan ah na thawmging ka za a, vuaktang ka hih ziakin ka lau a, ka na kibuta, a chi hi. Aman, Vuaktang na hih kuan hon hilh ahia? Singgah nek louh ding ka chih ne na hita maw? a chi hi. Adam in, Hon ompih dia na hon piak numei in singgah hon pia a, ka ne ta hi, a chi hi. Toupa Pathianin numei kiangah, Na thilhih bangchidan ahia? a chi hi. Numei in, Gul in hon zikhem a, ka ne ta hi, a chi hi. Pathian vaihawmna. Toupa Pathianin gul kiangah, Hichibang a na hih ziakin ganhing tengteng leh gamsa chiteng lakah hamsiat na hi tuan se ding a, bokvakin na pai gige ta ding a, na dam sungin leivui na ne ta ding. Nang leh numei ka hon kidousak ding a, na suante leh a suante leng ka kidousak lai ding. Huai in na lutang a sidupsak ding a, nang a khetul na sidupsak ding, a chi hi. Numei kiangah, Na haksatna leh na naupaina nakpiin ka pungsak ding a, haksa takin tate na nei ding, huan na lunggulh na pasal a ahi ding a, aman na tungah thu a nei ding, a chi hi. Adam kiangah, Na zi thu na man a singgah na ne ding ahi kei chi a ka hon thupiak na nek ziakin, nang ziakin leitung hamsiatin na om ta, na damsung tengin gimtaka semin a gah na ne ta ding. Ling leh louling neite leng a hon omsak ding a, lei a anteh na ne ta ding hi. Lei a na kik nawn masiah na mai a kho-ul luang puappuapin an na ne ta ding. Lei apan lakkhiak na hi, leivui na hi a, leivui ah na kik nawn ding, a chi hi. Adam in a zi mihing tengteng nu ahih ziakin a min Evi a sa hi. Toupa Pathianin Adam ading leh a zi adingin savun puannak tual bawlsakin a silhsak hi. Huan akipan Adam leh Evi hawlkhiatna. Toupa Pathianin, Ngai un, mihingin a sia leh a pha theiin eite bang a hong hita. Tuin a khut ua sawkin hinna singgah lou a nein tangtawnin a hing kha ding uh, a chi hi. Huaiziakin Toupa Pathianin amah a lakkhiakna leilet dingin Eden huan akipan a hawlkhe ta hi. Mihingte a delhkhe ta a, hinna sing lampi veng dingin Eden huan suahlam pangah cherubte leh mei namsau kilek zualzual a omsak ta hi.